a dhuine úsle. Is far réal inniu ná skilling a mórach. Is cinse go bhfuil a lán mór chiantí dénta agus á dhéanamh ag árbhíaltas, ach tá ceist a bháin a gom díobh. An bhfuil dó aibanna. An bhfuil mhór bhaibanna. An bhfuil ór bhaibanna á ré tú ag an bhíaltas leis na mór chiantí seo. Ní dóiglom é. Tógaí dús an saoil faoin tua. Gcuideadh níos mó ná 1,300 píosa treile feirmeoireachta i 2012 a bhain. Agus dar leis an Irish Examiner a bhuachalí. Tharla mór chuid na gada seo i gúnta chuircí. An méid gada seo agus tá stáisiún na Nordaí fós áthúna acu. Tá an cinna dénta ag árbhíaltas, diontas an éon íochíocht ferma a cheara, dahad a cuaig fáin géad as seo amach. Las an náisiún. Tá saoil na tua ag titim as a chéile de bhór na giúratha sin. Tá an rialtas ag cur an tairne eile ag gonra saoil na tuatha. Agus fad is atá go leor buidéal íana acu I deach lainn I mbaile ó lia. Tar éis 7,000 euro a chahabhéir an Nóraig. Is cummalú. Go dtí go mbeidh a gcuid vótaí I mbaol. Ag boga ar ráig go dtí cuasaí cánach. A chuide, ní féidir libh anois si a cháin a fháil sa leithreas. Fiú le cáin ar bhór gach anois. I bhíorm an tála ar an úmar septach. Agus man bhfuil sé sin olc go leor. Caimid gach ila pingin, den bhíorar isca a sciobal le chéile. Cas boindom a fódraig. Có bhfuil an las ein domsa. Có bhfuil an las ein ditse. Agus có bhfuil an las ein dósan. Is all doing go léir go bhfuil faibanna airgid ag an rialtas seo. Agus faibanna airgid sa tír seo. Ach feartaigh an rialtas go níocach, páistí, agus dégóirí an lé inniu, cómála leanaí gan bheith na fiacha sin I gceann 10 bliana. Nuair bheoch siadsan, an tíiseach, an táiniste, na háirí go léir, imtha as an dóil agus ar finsin bhatha. Níl siad ábalta dailál leis na séirí síos láinte mar a léir ag Rachel. Agus ní bhíon ach dro chiantí á dhéanamh acu, madidir leis an gcóir sa dachas mar a dúirs loine. Las an náisiún a chuide. Las mó héal. Las mhór saoil. Inistom má tá mé dail, ach níl éon las le feiceáil a gom ó scóir má thuúla. Gurb mágah. Fóscaigh mé deire a chuir leis agus just níos mó clachta mar go bhfuil tá sóirt ag bra ar na chóirsaí. Ach amórach beidh sé ar ólas goin a gom céad fan géad an seo. Agus gurb mágat as fécant air agus as cabhar agus moltaí a thuairistom. Gurb mágat, ítheá.